Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Bapemperda bersama Badan Kehormatan DPRD Banjarmasin membahas Raperda Perubahan atas Peraturan Daerah DPRD Nomor 1 Tahun 2020 tentang Tata Tertib DPRD Banjarmasin di ruang paripurna jelang tengah hari Senin 9 Januari 2023. Tatip nang sudah berjalan ini perlu dilakukan evaluasi kekurangan wan kelebihannya, maka nantinya bisa menjadi lengkap. Bapemperda bersama Badan Kehormatan DPRD Banjarmasin membahas Raperda Perubahan atas Peraturan Daerah DPRD Nomor 1 Tahun 2020 tentang Tata Tertib DPRD Banjarmasin di ruang paripurna jelang tengah hari Senin 9 Januari 2023. Kelanjutan tentang periode-periode ke depannya. Ini sekarang pentingnya pemerintahan sekarang 2000 sampai 2000 ada. Ketua Raperda Panja Tatip DPRD Banjarmasin Sukrowardi wayah ditakuni Prima TV usai rapat memadahkan, tatip nang sudah berjalan ini perlu dilakukan evaluasi kekurangan wan kelebihannya, maka nantinya bisa menjadi lengkap, apalagi di tahun 2023 ini masuki tahun politik, sehingga perjalanan dinas anggota dewan harus benar-benar sesuai dengan ketentuan undang-undang nang secara teknis bisa disepakati. Selain itu, dalam raperda ini nantinya akan diatur pula, ujar Sukrowardi, dalam setiap rapat berdasarkan peraturan harus korum, disiplin sesuai dengan SOP-nya. Nah, yang ketiga, kita ingin Bapemperda ataupun BK melaksanakanlah beberapa yang sudah, yang dalam hal ini kekurangan SOP, misalnya dalam RDP, dalam hal apa aja bisa didorong absensinya untuk jangan sampai rapat dihadiri beberapa orang. Apalagi prinsipnya ini kan pembukaan rapat, kalau misalnya di panja ataupun pansus-pansus akan penalisasi. Bahkan tadi kan sempat terjadi perdebatan memanas, bahwa jangan sampai hanya di pembukaan saja, di tengahnya tidak ada yang datang, harusnya sampai final tuh semuanya pada lengkap. Artinya secara politik 50 plus 1 itu menjadi dasar. Lebih kan lebih baik ya kalau supaya proses jalannya rapat-rapat atau sidang-sidang itu berjalan efektif dan sangat akuntabel dari segi pembahasan. Politisi Partai Golkar ini menambahkan, dengan dibentuknya tatip ini maka nantinya kada akan ada lagi anggota dewan nang kada mengetahui masalah nang dilakukan SKPD terkait dengan pembangunan nang kada sesuai dengan RKA. Kalau bahasa kalian kan bahasa terjadi kok dewan tidak tahu tentang masalah ada anggaran yang tidak dianggarkan tiba-tiba muncul. Nah, oleh sebab itu dikembalikanlah mekanisme itu lewat pembahasan, lewat mekanismenya mulai dari apa, pembahasan anggaran itu ditahapi lewat komisi, komisi mitranya apa saja yang sudah dikerjakan tahun kemarin dan tahun akan datang dirancang apa aja, itu di luar KUAPPS, sehingga ketika rapat anggaran sudah tidak lagi di luar yang sudah direkomendasikan dari komisi. Itu yang hari ini kita coba apa, pandu untuk pembahasan tatip ini.